Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki donn nou tawfiq, nou rezwenn dan nou leson tafsir e tajwid. Nou pe etidie Sourah An-Nisa, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kaboul nou prezans e seki nou gagn lokazion aprann, Allah ta'ala donn nou tawfiq e amal lor la. Ki Allah ekler lavi dunya avek lalimier de Al-Quran. Allah li ekler nou semin par barakat lalimier de Al-Quran. Ki Allah ekler nou lespri, nou leker avek lalimier de Al-Quran. Ki Allah ekler nou kabar avek lalimier de Al-Quran. E Allah ekler nou semin ver Jannat a lalimier de Al-Quran Al-Karim. Enn panse spesial pou Bhai Samir Fakira, intiqal. Allah fer li gagn sa sawab la dan so kabr kot li ete. Li ti abitie vinn dan leson, e nou tou ki la, nou fami, nou bann gran dimoun, Allah fer kaboul sa dwa la dan bann la osi zot hak. Ladernie fwa, nou ti pe etidie ayat 78, 79, 80. Alor, mo repran li apartir ayat nimero 80, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "من يطع الرسول فقد أطاع الله." Selwi ki finn obeir a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sertennman li finn obeir a Allah. Alor, shan e nuzul de sa ayat la, kouma nou ti aprann, setadir ti ena sertenn ipokrit. Bann la, zot ti pe dir ki, maazallah, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam oule ki nou pran li kom Rab. Parey kouma bann kretien finn pran Isa alayhi salam kom Rab. Alor, Allah lerla desann sa ayat la ki non, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn vini, zame li'nn dir li konsider, zame li'nn ansegn konsider li kom Rab. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn ansegn konsider kom Rab selman Allah. قل هو الله أحد. Allah li inik. وإلهكم إله واحد. Zot Rab se enn Rab. Huzur sallallahu alayhi wa sallam, so mision mem, li baze lor aqida tawhid. Aqida tawhid vedir aqida, krwayans dan linisite Allah. Alor, la ilaha illallah, se aqida tawhid, ki alhamdulillah, sak musulman sunni ena. Nou tou nou ena aqida tawhid. Sinon, nou pa pou musulman, selwi ki pena aqida tawhid. Sa se ot soz, sertenn apel zot tawhid kom enn apelasion, se enn lot zafer sa. E la, lakestion reste, eski vreman zot aqida tawhid, li vreman dapre seki Huzur sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne, oubien non? Sa se enn lot investigation sa. Sa ena bann liv, ena bann leson ki'nn fer apar, mo pa pran dan sa topik la. Me, kom enn sunni, nou tou nou krwar dan aqida tawhid. Nou tou nou oblize krwar dan aqida tawhid. Mo vedir aqida tawhid vedir krwar ki Allah li inik, li enn, san okenn partner. Eski ou pa krwar ladan? Sertennman nou krwar avek konviksion ladan. Alor, Huzur sallallahu alayhi wa sallam, zame pa'nn ansegn pou pran li kom Rab. Me sa bann dimoun la ti pe dir ki Huzur pe anvi sa arive, Allah defann Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li dir non. Selwi ki obeir a Nabi Karim, alor li finn obeir Allah. ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. E selwi ki tourn ledo, ebien, nou pa finn anvway twa pou sov bann la. Nou ti koz lor la longman ladernie fwa, nou pa pou repeat lamem soz. Nou kontigne. Mo ti anvi zis, kouma dir, nou prepar, mo fer enn ti revizion e pou nou konpran bann ayat ki pe vinn devan. Parski sa ayat presedan la, li'nn refit bann munafik. Li'nn refit bann ipokrit. Ayat ki pou vinn apre la osi, li pou refit bann munafik. Alor, li dir nou, Sourah An-Nisa, ayat nimero 81, li dir, ويقولون طاعة. E bann la dir, nou finn obeir. Bann munafik, bann ipokrit, bann selwi ki dan zot leker pena iman. Me lor zot labous, zot pronons kalima. E lor zot labous, avek zot labous, zot pou vini, zot pou dir ou, nou'nn amenn iman. Alor, nou kapav diviz bann dimoun an trwa kategori. E sa divizion la, oubien sa klasifikasion la, oubien sa dan komansman Sourah Baqara mem. Premie, nou dir, se bann mu'min, Bann ki ena iman lor Allah, bann ki ena taqwa, bann musalman. Sa se bann selwi ki ena iman dan leker, ena iman lor zot labous osi, zot lir kalima. Answit, Koran, li koz konsernan bann kafir. Kafir, li, li dir ou, mo pena iman. Alor, dan so leker, li pena iman, e lor so lalang osi, li pa pou pronons kalima. E trwaziem group, trwaziem kategori, se bann munafik. E ou al get dan Soura Baqara, kan nou ti pe etidie, pli boukou ayat inn desann konsernan bann munafik. Pli boukou ayat inn desann konsernan bann munafik. Kifer? Parski kafir la, wi, li'nn fer koufr ki li pa bon, me selman munafik, li, so leta pli danzere ki enn kafir. Kifer? Parski kafir la, ou kone kafir sa. Me munafik la, ou pa pou kone. Huzur sallallahu alayhi wa sallam, Allah desann wahi lor li, li, li kone. Me nou, kan enn dimoun pe vini, pe dir nou, be, mo'nn lir kalima, nou pou dir, be, enn musalman. Alor, munafik, so azab, Koran, Soura Baqara, o koumansman, inn dekrir sa avek boukou detay, zot pou pas par bann azab dir, zot pou res dan ba Jahannam, so azab bien dir sa. Lipokrizi, se kelke soz ki bizin pena, sirtou dan iman, kan il s'agit de iman. La, lipokrizi, li pa tolere a okenn pri. E osi, enn dimoun, li kapav enn musalman, me an term so muamala dunya, kouma li viv avek dunya. Li enn mizilman, li, me selman kouma nou viv avek nou prosin. La osi, bizin pena lipokrizi. Par exanp, kan mo zwenn enn dimoun, devan li, mo fer so eloz. Right? Devan li, lor so figir, mo fer so eloz. Me deryer so ledo, mo kritik li. Deryer so ledo, mo koz bann move koze konsernan li. Deryer so ledo, mo ale, mo plin enn tel so zorey kont li, enn tel so zorey kont li. Me sa osi, se enn form de lipokrizi, pa vre? Enn musalman, li pa koumsa. Musalman, li pa viv koumsa. Nifaq, musalman, li pa tolere. Alor, isi la, la pe koz bann munafik dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann ki an term zot iman mem ti munafik. Pa ti ena iman. Me zot vini, zot dir, wa yaquluna, zot dir avek zot labous, ta'a, nou, nou obeir. E osi, mo anvi atir latansion. Parski zordi, nou ena boukou informasion, boukou video lor YouTube, tousa. Pa nek ekoute e ou krwar tou seki dimoun pe dir lor YouTube, lor Facebook. YouTube, li pena okenn alime din ki pe asize lor YouTube laba, so headquarter, ki pe filter, pe get enn kout, enn dimoun, li pe fer enn kozri konsernan Islam, me kozri la, li vreman dapre Koran e Hadis, oubien pe kontredir Hadis. Ou krwar YouTube pou anplway enn alime din, enn mufti pou met asize laba? Sirtou nou kone bann konpagni koumsa pou kisannla sa. Ou pe konpran ki mo pe dir ou? Alor, pa akoz kikenn famous lor YouTube, alor obligatwarman so mesaz bizin vre. Non. Enn dimoun, li kapav famous, bann gran oulama, so mesaz bon. Seki nou ena konfians, nou ekout li. Me enn dimoun, li ena boukou followers lor social media oubien lor YouTube, pe inport kot sa, me pa vedir akoz li famous, tou, boukou dimoun pe ekout li, alor li bizin lor ledrwa semin. Non, non, non. Pou bizin gete so mesaz ki li pe done, eski vreman li dapre Koran e Hadis. Sinon, li pou vini, li pou dir, wa yaquluna ta'a, nou, nou obeir, nou. Nou, nou obeir Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alor, lerla get ki li dir, fa idha barazu min indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul. Me kan bannla al lwin de twa, o Habib sallallahu alayhi wa sallam, enn group parmi bannla fer plan pandan lanwit. An dot mo, kan zot ti avek Huzur sallallahu alayhi wa sallam, deklar et mizilman, asike Rasoul. Me kan inn fini al dan enn kwin la, dan zot kwin, bannla zot dir, zot al fer plan kont Huzur sallallahu alayhi wa sallam. Zot fer plan kont seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, wallahu yaktubu ma yubayyitun, e Allah li anrezistre bann plan ki bannla fer pandan lanwit. Munafik la, li kapav pe fer so plan, me li'nn oubliye. Kot oubliye, li pena mem iman li. Me Allah pe fer kone, pe informe, pe anonse ki, o munafik, to kapav pe fer to plan e to pe panse ki Huzur sallallahu alayhi wa sallam pa akote twa, alor Huzur pa pou kone. Non, Huzur so Rab pe anrezistre sa plan ki to pe fer la. Huzur so Rab pe note, pe anrezistre sa plan ki to pe fer la. Allah dir, "فأعرض عنهم وتوكل على الله." Allah dir, "O Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, evit tomem de bann la. Evit tomem de bann la. Bann munafik, evit tomem de bann la. وتوكل على الله, e fer konfians lor Allah. Plas ou konfians lor Allah. وكفى بالله وكيلا." Kifer plas konfians lor Allah? Li dir parski Allah li sifi pou aranz lezafer. Ou kone, selwi ki Allah proteze, mem de milie, de milion munafik zwenn ansam, selwi ki Allah proteze, zot pa pou kapav donn sa mu'min ki gagn proteksion Allah, zot pa pou kapav donn li ditor vreman. Enn ditor tanporer ki li vinn dan form enn tes pou sa mu'min la, ki li ogmant so daraja dan tribinal Allah, sa wi, li posib. Me selman selwi ki Allah proteze, 1000 munafik zwenn, zot pa pou kapav fer li ditor. Allah, وكفى بالله وكيلا, Allah sifi pou aranz lezafer. Answit, nou gagn enn ayat bien, bien inportan. Bien inportan. Enn ayat ki bann oulama souvan site konsernan Koran, konsernan nou devwar vizavi Koran. Mousalman, ti inportan. Hein, Yawmun Nabi inn vini. Nou'nn selebre 1500em Jashn Wiladat. Alhamdulillah. Allah fer kouboul. Me enn kiksoz ki toultan nou dir, travay pa termine apre selebrasion Yawmun Nabi. Travay komanse apre selebrasion Yawmun Nabi. Travay komanse. Nou'nn selebre so nesans, aster nou selebre so mision. Ayat ki'nn koz Huzur so veni kom enn gran ni'mat, sa ayat la dir, "لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة." Allah dir, Allah inn fer enn gran faver lor bann mu'min, kan li inn anvoy enn rasoul depi parmi bann la, a bann la, e sa rasoul la, li fer bann travay. يتلو عليهم آياته, li lir Koran lor bann la. Huzur ti pe lir Koran devan bann sahaba. يتلو عليهم آياته. Azordi, konbien tilawat Koran nou ena pa sans ekoute? Bien tigit. Bien tigit. Konbien pa sans, mo pe koz an zeneral, mo pa pe dir ou, ou ena pa sans ou'nn vini. Sakenn parmi ou inn travay, inn vini, pe asize, pe ekoute. Me konbien nou get, nou fer koumadir, nou get enn kout dan Ahl Sunnat wa Jamaat. Mo pe koz sirtou Ahl Sunnat wa Jamaat. Konbien Sunni interese ekout tilawat Koran? E pa selman ekoute, Huzur, ويزكيهم, li pirifie bann la, ويعلمهم الكتاب والحكمة. E Huzur sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn Koran, e li ansegn lasazes. Huzur ti pe ansegn Koran. Konbien zordi ena pa sans aprann lansegnman Koran? Bien tigit. E se sa, neki ki dawat ki nou pou bizin fer. Neki ki dawat. Fer bann dimoun interese, fer si enn mousalman vinn kot ou e li plengne, li dan problem. Me basically, tou dimoun mem dan problem. Parmi bann meyer konsey ki ou kapav donn li, to anvi to problem solve, vinn ver Koran. Dan Koran ena rahma, dan Koran ena shifa, dan Koran ena trankilite, vinn ver Koran. Bizin promouvwar sa konesans de Koran la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "أفلا يتدبرون القرآن." Eski bann la pa medite dan Koran? Eski bann la pa reflect dan Koran? "ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا." E si sa Koran la ti sorti depi enn lot apart Allah, sirman bann la ti pou trouv boukou kontradiksion ladan. Setadir, li donn nou enn kalite prev sa, ki zordi, konbien pe esey montre kontradiksion dan Koran? Pa tigit, pe travay daraspie. Parski bann dimoun deza dir, "Oh, me dan bann pei arab, ena bann exper PhD arab ki zot pa mizilman." Be zot dan pei arab, zot konn koz arab. Enn parmi nou bann oustaz, Dokter Hamza Bakri, hafizahullah, li dir nou ki ena, dan liniversite kot li travay la, ena boukou profeser, lecturer, ki konn lalang arab parfetman. E kafir depi tou letan pe rod bann semin pou swadizan prouve ki Koran se pa Allah so parol, parski bann la pa krwar ladan. Alor, Koran pe dir, si Koran ti depi enn lot apar Allah, ti pou ena boukou ixtilaf, ti pou ena boukou kontradiksion. Me depi 1400 bann ane pe rode, pa'nn gagne, e ziska kiyamat pa pou gagne. Parski sa Koran la, li depi Allah subhanahu wa ta'ala. Aster bann zenn al fer enn resers, get zordi seki science pe dekouver, formasion enn zanfan dan vant mama, e boukou zafer ena. Ena enn liv Dokter Maurice Bucaille, enn Franse sa. Alor, li'nn aprann lalang arab. Li'nn pran pasians, li'nn aprann lalang arab pou li kapav konpran Koran. Parski enn tradiksion, vreman, nou pa grasp tou. Hein, tradiksion, enn lot zafer sa. Me kan ou konn arab la, se enn lot zafer. Me li'nn aprann lalang arab pou li fer enn resers Koran, Labib e sians. Kouma dir, enn konparezon. Enn dokter, bann intelektiel sa. Me finalman, kan li'nn fer so resers, li'nn mem ekrir enn liv, Quran, Bible and Science. Alhamdulillah, Allah finn ouver so leker, li'nn vinn mousilman. Parski li'nn konpar Koran ek Bible, e laba li'nn trouv, vedir, kan li'nn konpar Koran, Bible e science, ant Bible e science, ena boukou kontradiksion. Me kan li pe konpar seki ena dan Koran avek seki sians pe dekouver zordi, bann kiksoz ki lontan pa ti pou kone sa. Zordi, seki science pe dekouver e seki ti ena dan Koran depi 1500 bann ane, 1400 bann ane, li trouv tou an konformite. Pena ixtilaf. E pa pou kapav ena ixtilaf, parski sa Koran la, se Allah so parol. Alhamdulillah, sa Koran la, si mo demann ou, Houzour, so pli gran moujiza ki ete? Koran. E Koran, se Houzour so zinda moujiza. Moujiza, ena de kalite moujiza. Allama Suyuti inn ekrir. Moujiza, mirak, ena de kalite. Ena enn kalite mirak ki li arive, dan so lepok ki li'nn arive, e kan sa moujiza la inn arive, sete bann dimoun dan sa lepok la mem inn obzerv sa, e bann dimoun apre pa pou gagn obzerv li. Par exanp, Hazrat Mousa alayhi salam inn tap so asa lor lamer, semin finn forme. Gran moujiza sa. Me eski zordi nou kapav al obzerv sa, non? Nou pa kapav obzerv sa. Isa alayhi salam, li ti pe fer bann mor reviv. Biiznillah, nou'nn etidie sa. Me eski zordi nou kapav al trouv sa, non? Non. Alor, ena enn sa kalite moujiza ki'nn ariv dan so lepok. Mem a Houzour sallallahu alayhi wa sallam osi, bann moujiza koumsa inn arive, ki bann dimoun dan sa lepok la, ki ti prezan la, bann la finn trouve. Me la, lakestion ki poze, be ya Rab, be Houzour so kit moujiza, omwin bizin reste pou nou, bann ki vinn apre. Be ena moujiza nou pa'nn trouve. Lalinn fann an de, nou pa'nn trouve. Pie pe derasine, pe vini, pe fer salam a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou pa'nn trouve, nou pa ti sa lepok la. Be bizin ena enn moujiza ki nou trouv li, non? Ki ziska kiyamat, dimoun trouv li, ke se swa mousilman, ke se swa kafir, Rabbul Alamin desann sa Koran la kom pli gran moujiza de Houzour sallallahu alayhi wa sallam. Moujiza la, la. Li la. Ale. Inn challenge tou. Amene enn ayat, enn soura, amene enn Koran, amene. Personn pa kapav amene. E pa pou kapav amene. Koran, ou kone kalam de bann dimoun, parfwa ou fini plin ekoute zot parol, zot bann fraz. Me eski ena kikenn ki kapav dir, par exanp, mo'nn rans tann soura Fatiha? Eski ena kikenn kapav dir? Non. Pa existe sa. Sa enn kalite panse, kouma dir, pa vini mem dan latet sa. Me sa se Allah so parol sa. Ou konpran? Sa se Allah so parol sa. E pli ou lir li, pli ou etidie li, pli, kouma dir, ou trouv, ou gagn bann perl depi sa Koran la. Se samem ki Koran pe invit nou pou fer. Afala yatadabbarouna al-Qur'an. Eski bann la napa medite dan Koran? Alor, tadabbur, medite. Lor la, nou gagn enn parol de Imam Ghazali, enn de bann pli gran, pe dir enn parmi bann gran oulama de sa ummat la. Li ena enn liv, Imam Ghazali ena enn liv, Ihyaul Ulum. Alor, li dir la, li an Urdu, bann la inn tradir li an Urdu, li dir, ایک آیت سمجھ کر اور غور و فکر کر کے پڑھنا بغیر غور و فکر کیے پورا قرآن پڑھنے سے بہتر ہے۔ Ki li'nn dir la? Li dir, ou lir enn ayat Quran, enn. Ou lir li avek konpreansion, سمجھ کر, konpreansion, ou pe konpran ki ou pe lir, enn ayat. E osi, ou lir li avek, kouma dir, ou medite lor so meaning, ou reflect lor so meaning, ou reflesir lor so meaning. Imam Ghazali dir, si ou fer li koumsa, li meyer ki ou lir Quran antie san ki ou konpran, san ki ou medite lor la. Bon. Enn ayat, konpar li avek tilawat de antie Quran. Enn ayat avek konpreansion e meditasion. Reflect lor la. Me selman sa osi, enn pwin inportan ki nou bizin rapel, zordi ena dimoun, kouma mo'nn fek dir taler la, YouTube, ninport kisannla kapav met so content. Alor, li posib kikenn vini dir, be nou pou reflect lor Quran. Right? Li'nn lir enn ti liv isi, enn ti liv laba, vini nou medite lor Quran. E defwa, li pou vini, li pou donn ou bann explikasion ki ni Rasoulullah finn done, sallallahu alayhi wa sallam, ni bann sahaba, ni bann oulama. Vedir, li, li'nn invant enn explikasion e li met so masala ladan pou fer li vinn interesan pou ekoute. Alor, nou pa pe koz sa kalite medite la, sertennman. Kan nou dir medite lor Quran, setadir nou aprann li kouma bizin, seki bann oulama finn ansegne, e lerla ou medite lor la. Par exanp, pou piblik nou dir, sa bann wakia ki rakonte dan Quran. Bann wakia ki rakonte dan Quran, Ibrahim alayhis salam so wakia, Mousa alayhis salam so wakia, Suleyman alayhis salam so wakia, tou bann wakia ki ena. Ou nek lir sa e ou asize, ou medite. Sa kantite leson ki ou kapav extract depi ladan la, extraordiner. E pli ou lir li, a sak fwa, pou ena enn nouvo leson pou vini. Stil la mem inn servi koumsa. Alor, Quran inn invit nou, "Afala yatadabbaruna al-Quran?" Eski bann la pa medite dan Quran? Dir mwa oumem zordi, komie mouselman medite dan Quran? Komie? Komie? Be akoz sa nou halat koumsa. Akoz sa nou halat koumsa. Me alhamdulillah, ou'nn vini, inshallah, Allah fer kouboul zefor, sakrifis ki ou pe fer. Nou kontigne. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا." Sa osi se enn ayat inportan. Enn ayat bien inportan, ena bann leson ladan. Alor nou medite lor sa ayat la ansam. Nou get so tradiksion. Li dir, e kan enn afer de pe oubien de lafreyer vinn ver bann la, zot propaz li partou. Bann mounafik. Setadir, lontan li pa ti kouma zordi. Ariv kelke soz, par exanp, Port-Louis, toutswit ou fini kone. Petet vwazin la dan Port-Louis, li, li pa ankor kone, me ou'nn fini kone dan Goodlands atraver Facebook. Kot mwa la, resaman, ti ena enn aksidan, de frer, semin de frer. Mwa, mo pa ankor kone, pourtan mo res laba, bann la inn fini kone, inn avoy mwa mesaz. Alor, dunia la pe roul koumsa zordi. Me lontan, nouvel, fode, kouma dir, kikenn vini, pran nouvel la vini. Alor, Koran pe dir nou, seki Koran pe ansegn nou, se, pe inport ki arive, swa se enn bon nouvel, oubien nouvel ki pa bon, enn nouvel tris. Alor, ena enn fason pou vinn anons li. Alor, isi la, an partikilie, li pe koz enn bon nouvel, se par exanp, mouselman inn sorti Madina, inn al fer jihad. E mouselman inn fer viktwar dan sa jihad la. Se enn bon nouvel sa. Alor, Pou ena enn messenger ki pou deranze, li pou vinn anonse dan Madina, mousalman inn fer viktwar. Right. Sa se enn bon nouvel. Parfwa, arive, mousalman inn sorti pou al fer enn serten travay, me selman dan sa travay la, ena finn shahid. Kafir finn fer bann conspiracy, konplo, e mousalman finn shahid. Dan batay de Uhud, par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam limem linn blese. Hein, so disan moubarak finn koule. Alor, finn ena bann moman dir osi koumsa finn vini. Alor, li pe dir nou, kan enn afer de pe oubien de lafreyer vinn ver bannla, zot propaz li partou. Sirtou bann nouvel tris, kan ariv kelke soz ki mousalman nou pa kontan, enn defet par exanp, mounafik li vini partou, li ale, li dir, mousalman finn fer defet laba. E so rezon li kler, kifer li fer sa? Pou, kouma dir, demoraliz mousalman dan Madina Munawwara. Mounafik so travay sa. Li propaz sa nouvel la partou. Allah subhanahu wa, mintnan, kan ariv sa, kan, kouma dir, bann nouvel vini koumsa, sirtou konsernan defet, bann ki dan Madina, zot pou dekouraze. E bann kafir pou kontan. Koran dir, "Walaw radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum." E dir, e si bannla ti refer li o mesaze, se kouma dir, dan plas ou ale, ou pran nouvel la, ou al kit li partou, tou dimoun, enn nouvel tris, par exanp, ki pou dekouraz bann mousalman. Si, kouma dir, dan plas ou al propaz sa partou, ou ti al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ou ale, ou dir Rasoulullah. Me Rasoulullah, li mie plase pou kone kouma pou anons sa nouvel la. Oubien, get ki Koran dir, si bannla ti al kot Rasoul, oubien zot al kot bann ki ena lotorite, par exanp, dan lepok de bann kalif, pa pran nouvel la, fann sa partou. Non, al kot lapersonn ki responsab, ki ena lotorite, al anons li. Kan ou al anons li, lerla li, li pou gete ki kantite bizin anonse parmi bann dimoun pou pena fitna, pou pena frayer initil, e pou, kouma dir, kalme lesoz otan ki posib. Sa kalif la, li, li mie plase pou fer sa. Me selwi ki anvi fer dezord, me li, li pou ale, li pou fann tou nouvel partou. Right? Alor, se sa Koran li pe montre nou. Li pe montre nou enn masla, sirtou pou nou, dan nou kontex, nou dir, par exanp, ou al kone, entel inn fer erer. Entel inn fer erer. Enn erer dan so lavi personel. Gouna. Kisannla parmi nou pa fer gouna? Nou pa pou kapav lev lame. Mwa, mo pa pou kapav lev lame. Hein? Nou tou nou fer gouna, non? E kikenn inn fer gouna, ki mo fer? Mo ale, mo dir sa bay la, sa bay la, sa bay la, sa bay la. Oubien mo ekrir sa lor Facebook. Eski li bon la, seki mo'nn fer? Sirtou si li enn gouna, zordi bay la ena 50 an, li ti fer sa gouna la kan li ti ena 20 an. Me li bon sa, mo fann bann nouvel koumsa. Sirtou, zordi Sunna Jamaat pe soufer akoz sa. An seki sazi bann oulama, bann oulama se nou bann aset. Ou le ou pa le, kan ou pe mor, ou pou bizin enn alim pou fer ou namaz janaza. Enn alim pou bizin la pou fer ou namaz janaza. Ena dimoun, kouma dir, li alerzi ar bann oulama li, ar bann imam. Me ou pou bizin enn alim pou fer ou namaz janaza, enn imam pou fer ou namaz janaza. Me an seki sazi bann oulama, nou bizin konn, nou bizin konn, kouma dir, protez nou labous. Erer tou dimoun fer. E ankor enn kiksoz, mo dir ou, bazan lor bann liv tasawwouf, tousa, bann oulama toultan dir, enn dimoun, e li baze lor hadith sa, enn dimoun, pli li esey pratik so din, plis li gagn waswasa. Get enn dimoun ki pa fer okenn ibadat, nanye. Li pa vinn masjid, nanye. Li osi li gagn waswasa. Me selwi ki sa zenes ki pe leve gramatin, pe oner, pe vinn fajar, hein? E taler li pou al travay, me li pou rod so letan, li pou fer so Zohar, Asar, Maghrib, Isha, li fatige, me li pe vinn so namaz, li pe fer so Isha. Li pou gagn waswasa plis ki sa zenn ki gramatin tanto pe fer zina. Parski Shaitan, li pa al normalman plis dan bann lakaz ki dimoun la deza dan erer, non, li pa al laba li. Li al kot ena, kot dimoun la pe fer neki, e anvi tir li depi dan neki. Alor, li pou gagn waswasa. Ninport kisannla, nek bann la, parski personn parmi nou pa nabi, pa farishta. Alor, kan enn nouvel koumsa vinn devan nou, nou bizin kone. Alor, kot, par exanp, kikenn 20 an, 30 an avan, li fer enn gouna, pena okenn itilite pou mo vinn koz avek ou. Mo pa bizin vinn koz avek ou. Parski Huzur sallallahu alayhi wa sallam dir, celui qui cache défaut d'un musulman, Allah subhanahu wa ta'ala pou kasiet so defo dan axirat. Celui qui cache défaut d'un musulman, Allah pou kasiet so defo dan axirat. Me, si se enn defo ki dimoun la ziska ler zordi li ena sa defo la, e li kapav fer ditor sa mousalman la, sa mousalman la, sa frer la, sa ser la. La, li enn lot issue la. La, mo bizin vinn, mo bizin koze, mo bizin dir. Me sa osi kan mo ena pou dir, dimoun la li ena enn defo e li pou donn ditor a bann mousalman, a insan, mo bizin dir, eski mo bizin kone kisannla pou al dir? Alor, par exanp, Imam Sahab Hazrat, li la, mo vini, mo zwenn li. Pou tawalli dan ou masjid. Bann ki ena lotorite, apros avek bann la. Lerla, pou ena enn mashwara, petet, e lerla pou kone kouma pou solv sa problem la. Sa se enn prinsip ki Koran pe donn nou sa. Sa se enn prinsip ki Koran pe donn nou sa. E li dir, "ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا." E li dir, e si pa ti ena faver Allah e so gras lor zot, sirman zot ti pou swiv Shaitan, exsepte kelke-zin. Setadir, si Allah so rahmat e so fazl wa karam la, inshallah, pa pou swiv Shaitan e nou fer dwa Allah akord nou so fazl wa karam. Parski noumem, febles ki nou ena, li difisil, me si Allah protez nou, e lerla, inshallah, pou ena khair. Nou get ankor enn ayat. Wi. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. Alor, sa ayat la, so tradiksion, so shan nuzul, li dir, alor, o bienneme, sallallahu alayhi wa sallam, konbat dan semin Allah, fer jihad dan semin Allah. E to pa pou et sarze exsepte pou tomem. E ankouraz bann krwayan, ankouraz bann mu'min pou fer jihad dan semin Allah. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا. Li dir, e biento Allah pou aneanti, Allah pou fini, Allah pou detrir fermte de bann mekreyan, lafors de bann kafir, Allah pou detrir. E li dir, والله أشد بأسا وأشد تنكيلا, e Allah li pli dir an fors e pli dir an pinision. Nou get so shan nuzul, nou pou konpran li pli bien ayat la. Sa ayat la, so shan nuzul, se ti ena enn evennman ti apel Badr Sughra. Ena enn lager Badr, ki nou kone. Me sa se, kouma dir, tipti, tipti Badr, Sughra, small. Alor, peti ger de Badr ki ti arete par Abu Sufyan, li pa ti ankor amenn iman, apre li amenn iman. Me sa lepok la, li pa ti ankor amenn iman. Alor, kan finn ariv so ler, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti apel bann dimoun pou al dan sa batay la, Badr Sughra. Alor, sertin parmi bann dimoun finn trouv sa dir. Lerla, Allah finn anvway sa ayat la e finn ordonn a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou li pa kit jihad. Setadir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ordonn jihad, sertin pe trouv li dir, Allah dir, "O Mahboub, napa kit jihad." Right? Alor, din li koumsa. Parfwa, enn kiksoz ou kapav pe invit dimoun pou fer, me li pa pe fer. Me eski akoz li pa pe fer, ou aret dir, oubien ou mem ou pa fer li? Non. Non. Allah, nou, nou get rezilta. E la, nou dekouraze. Dan Rabbul Alamin so darbar, se pa rezilta vreman ki konte. Parski Allah pa bizin nanye li. Dan Rabbul Alamin so darbar, se sa zefor la ki konte. Zefor la ki konte. Inn fer zefor la, wi, ya Rab. Dimoun la inn aksepte, pa'nn aksepte, sa so problem. Alor Allah dir, "O Mahboub sallallahu alayhi wa sallam, pa kit jihad, mem si ou res tousel, e Allah pou ed ou." E promes de Nabi Karim, promes de Allah subhanahu wa ta'ala finn vre. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn sorti pou la petite guerre de Badr, Sughra, e ti ena 70 kavalie avek li. Right? E 70 kavalie avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn ti larme de bann misilman, me Allah finn ede, kouma inn promet dan sa ayat la, e selwi ki Allah ed li, pena personn ki kapav detrir li, ki kapav fer li gagn defet. Allah subhanahu wa ta'ala finn ed bann misilman, e bann misilman finn retourn avek viktwar depi sa batay la. E bann kafir finn intimide a tel pwin ki mintnan zot pa finn kapav mem vinn fer fas a bann misilman dan san de batay. Right? Alor, bann la pa'nn kapav mem vini finalman. Koz boukou li fasil, me vinn dan san de batay la, li difisil. E de la, bann oulama zot prouve, zot dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, parmi tou insan, Houzour, li selwi ki pli brav, pli kouraze. Houzour sallallahu alayhi wa sallam. Setadir, Houzour sallallahu alayhi wa sallam, dan sak aspe ki ou get so lavi, li parfe. E pena kouma li. An term so bote, li pli zoli. An term so kouraz, li pli kouraze. An term so akhlaq, li meyer akhlaq. Dan ninport ki lang ou get Houzour, Houzour sallallahu alayhi wa sallam, li meyer. Alor, Houzour inn sorti, linn ale, e bann kafir finalman pa'nn kapav vini. Donk, nou aret la mem, inshallah. Semenn prosenn, nou pou kontigne.